Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, awˬ yanˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ, awˬ yanˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ hpehꞈ ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve awˇ maˬ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chi awˬ hk'e shuˍ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ le. Shuˍ daꞈ ve yoˬ. Synoptic Gospel le. Shuˍ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ, yawˇ hui maˍ laˇ ve awˬ lawn, bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shuˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ peu daꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e Yoˇhanˬ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nehˬ siˉ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui tehˆ ve k'o awˬ hk'e, oˇ vuiˇ jaˇ ve le. Chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'e le te leh awˬ hk'e, a ciˉ peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi Taˍsiˍlehˆ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ shuˍ ve, yawˇ bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yawˇ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shuˍ daꞈ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve tehꞈ hteˇ lehˍ maˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, te hpanˍ shehˍ hpaˇ yawˇ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw, yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ laˬ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, awˬ nyi awˬ yanˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ ha nyi jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ k'o awˬ hk'e awˬ ha k'o awˬ ha yonˍ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'e k'o, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hpa hteˇ a laˇ k'o la chaw yuˇ yoˬ kaˆ kaꞈ maˇ shiˍ, chaw moˍ chaw cuˇ k'o awˬ shaˉ hk'aˬ ma nuˬ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ shaˉ nuˬ ve kaꞈ a yeˇ taˍ maˇ g'a awˬ ha nyi gaˇ jaˇ. Hk'e k'o awˬ ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ ha nyi k'o hkehˍ vaˇ daꞈ ve ceˇ le. A lo hteˆ daꞈ ve, cheuˬ jaˇ k'oˆ ve bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'o nyi ma maˇ pfuhˇ ve, shu naˬ ve oˇ ve ngaˬ maˇ nyi gaˇ le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma nyi le k'oˆ k'o, haꞈ daꞈ ve awˬ lawn, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn oˇ ve chi awˬ hk'e chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ မင်းသား မင်းသမီး ဖအေ နအေ le. မင်းသား မင်းသမီး k'awꞈ te k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ caˇ peuˬ k'o awˬ hk'e teˇ tcuhˉ gaˬ k'o k'ai uˉ ehˍ te a laˇ le. A lo k'ai uˉ ehˍ te a laˇ k'o, ngaˬ luˬ hpiˆ biˬ k'oˆ a k'oˆ leh, a lo ha lehˬ jaˇ k'ai uˉ ehˍ te a laˇ k'o, ngaˬ chaw hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve law le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ shoˆ guiˇ ve k'ai k'o a le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma aˬ htuˇ kuˇ naˍ maˇ shiˍ k'awꞈ na guiˇ ve oˇ, k'ai k'o a kaꞈ le k'awꞈ na guiˇ ve. A sho-eˬ htaˇ k'o awˬ hk'e paw la tuˬ ve pehˉ keu teˇ hpaˍ k'awꞈ ca ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e yawˇ ready made teˇ hpaˍ peh jaˇ leh le. Pehˉ keu ca ve hk'aw hk'oˆ law hk'oˆ k'o lehˬ maˇ shiˍ-oˬ ve yoˬ pehˉ keu kaꞈ le. Pehˉ keu kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve hawˉ hk'aˇ k'o awˬ hk'e yaˇ miˇ hteh duˬ, yaˇ miˇ ehˉ paw la k'o hawˉ hk'aˇ paˍ ve hteh duˬ oˇ ve maˇ ve ceˇ ca g'a puiˉ jaˇ ve k'oˆ leh, hk'e k'o g'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ ca law ma. G'aˆ teˇ hpaˍ g'aˆ kaꞈ awˬ shaˍ maˇ daꞈ k'o maˇ caˍ piˇ law ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ le. Teˇ shawˉ teˇ kaꞈ g'aˆ shehˆ hkeh kaꞈ g'a dawˆ jaw ve yoˬ le. Dawˆ a k'o daꞈ dawˆ kaꞈ shiˉ ehˍ hpehꞈ k'o maˇ caˍ ve ceˇ. Maˇ chawˇ k'o shiˍ pyaˍ vaˇ mawˬ ngaˬ piˇ vaˇ mawˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e gu hehnˇ ve, yaˇ chi ve teˇ g'aˇ yaꞈ nyi co-e hk'aw oˍ jiˬ hk'a dehꞈ, oˍ jiˬ hk'a dehꞈ maˍ leh awˬ hk'e yaˇ chi ve paw la tuˬ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ gu hehnˇ paˍ maˇ cawˬ law. Maꞈhtehˍ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gu hehnˇ paˍ maˇ cawˬ, oˍ jiˬ maˇ cawˬ, g'uˇ suehˇ maˇ cawˬ mawˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ paˍ maˇ cawˬ law. Yawˇ a shaꞈ teꞈ leh yawˇ kanˉ te taˉ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ k'o laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e haꞈ yuˬ paˍ maˇ cawˬ law. Htoꞈ ma te leh maˇ haꞈ yuˬ g'a ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve hkehˉ chaw yehˬ shehˍ hpaˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Hkehˉ chaw maˇ jaˇ. Awˬ meh keu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw maˇ jaˇ. Chaw maˇ jaˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ tiˉ a yeˇ taˍ chehˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ laˬ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ a yeˇ piˇ maˇ g'a. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la leh, paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ngaˬ hui laˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ ve naˍ paw hk'aw mvuhˇ htehˆ keu piˇ ve hk'a shuˍ te leh awˬ hk'e kawˆ cheˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, chi ve teˇ hpaˍ baˬ taˉ maˇ g'a. Hiˉ yuˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ maˇ g'a lawˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o awˬ hk'e, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, k'oˆ maˇ haˆ lawˬ. Gu hehnˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ maˇ haˆ lawˬ. 2022 ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ chaˍ nyi ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ ha pa hpehꞈ ve yoˬ. 2022 Christmas pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve g'a tuˬ haˍ jaˇ. A hkaw-anˬ chi ve htaꞈ g'a tuˬ haˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a hkaw-anˬ chi ve htaꞈ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ chaˍ nyi chehˇ ve, k'awꞈ tehˆ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ, ponˬ taˉ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai, haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui teˇ caˉ shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Vuiˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ te leh, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh, awˬ nyi awˬ yanˇ maw chaweh te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca laˇ. Maˇ maw ve maˇ heˆ le, 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ jawˇmawˇ paw la ve jawˇmawˇ awˬ suhˉ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ chi awˬ yanˇ maw peuˬ ve pa taw, 2000 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maw ve yoˬ. Yawˇ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aˇ, yawˇ hui cuˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh lo yawˇ hui laˬ ve yoˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ geh maˇ g'a k'oꞈ e tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ zuhꞈ maˆ hk'aw yawˇ htaꞈ hto piˇ ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˇ lo k'oꞈ e ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ chaˍ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh le, chi htaˇ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ ha lehˬ jaˇ, k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ sheˍ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hto piˇ chehˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te chehˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi 2022 ve Tachileik Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ awˬ hk'aw teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi Zoom hk'aw, live stream awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2022 Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve kaꞈ, ponˬ laˬ k'o awˬ hk'e haˉ kuiˬ chaw teˇ haˉ ve pehˬ shaˍ nyiˉ te pehꞈ g'a piˇ k'o, chi teˇ g'aˇ k'o hk'e pehˬ shaˍ nyiˉ shehˆ pehꞈ. Chaw maˇ jaˇ k'o teˇ ceuˬ law. Yaꞈ nyi mawˇ hawˇ mawˇ vuiˬ kaꞈ chaw maˇ laˇ k'o pawehˇ awˬ yanˇ awˬ teˇ ceuˬ. Chaw maˇ jaˇ ve pa taw leh oˇ ve awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, g'a maˇ tuˬ awˬ pon, hpu shi hk'aˇ ceh tiˉ k'ai chehˇ ve, hpu shi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi hk'aˇ ceh tiˉ k'ai chehˇ ve, hkehˉ chaw yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te laˇ dawˇ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ, a shu yawˇ ve mui hk'awˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ maˇ baˬ g'a ve k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'a shuˍ, nyiˇ nyi chi nyiˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ tehꞈ haˆ haˆ k'ai ve, hk'a cawˬ taˍ ve maˇ nyi chehˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve maˇ nyi chehˇ, g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ k'ai ve, yawˇ haˆ haˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ, yawˇ te caˉ shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve. Yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve mehˬ k'oˆ laˇ, Christmas yoˬ mehˬ k'oˆ laˇ k'o, teh taˉ leh awˬ gaˬ la ve, te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teh taˉ leh awˬ hk'e gaˬ la ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e le law k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpehꞈ hkehˉ g'a ve, nawˬ hui ca nyi mawˬ taˉ k'o k'awꞈ laˆ ngaˬ geh, ngaˬ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ ca peuˬ-a, ngaˬ geh k'awꞈ laˆ tawˇ hk'a dehꞈ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha gu piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ ve ha lehˬ ha k'a, a shu ve chehˇ kuiˬ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui lehˬ laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ leh, aˉ puiˍ k'aˍ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, nyiˇ nyi chi nyiˇ ve Hkriꞈ paw la ve awˬ hkui awˬ tehˬ awˬ na htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ co caˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.